ruta. Hoy estamos probando un Scania de 11 litros y bueno, para decirnos técnicamente cómo ha mejorado o qué es lo que ha metido Scania en este camión, tenemos a Rodrigo, técnico de Scania, y como siempre le pillamos para que nos diga los intríngulis de los motores y bueno, básicamente este motor, por lo que me he leído, la verdad es que me ha impresionado muchísimo los datos, pero tiene una sorpresa que me gustaría que nos describieras. Correcto. Buenos días, gracias Enrique por venir. Este es el Super 11 litros, está basado en el Super 13, ya conocido, de 6 cilindros. Este es un Super 11 litros, 5 cilindros. Culata entera, igual que el Super. Eso que lo llaman el Baby Super. Este motor viene en 350, 390 como estamos probando ahora y en 430. Solapa un pelín con el menor de los 13 litros de las piezas respecto de su hermano mayor, el 13 litros, 6 cilindros. O sea, la compatibilidad es del 85%. Eso mejora recambio, disponibilidad de piezas, mecánicos, horas de taller, etc. ¿Qué diferencia tiene este motor respecto al otro? Tiene la posibilidad de variar la posición del árbol de levas. No es un concepto nuevo, viene de los 80, bastante común en coches de gasolina, de cicloauto, pero relativamente nuevo en motores de ciclo diésel. Es el primero que se presenta en Europa en este caso, y tenemos la posibilidad de variar el árbol de levas respecto de su posición original. Un variador, un mecanismo que puede sincronizar o desincronizar el árbol de levas respecto a su posición original. ¿Qué logramos con esto? Avanzar o retrasar el timing de apertura, permanencia y cierre del árbol de levas. Entonces, ¿qué podemos hacer? Que en ciertas condiciones a bajo régimen, donde necesitemos mucho par, el sistema modifique hidráulicamente, utiliza el mismo aceite del motor, modifica la posición del árbol de leva y optimiza el desempeño del motor para esa condición de carga, para esos kilos, para ese perfil topográfico, en ese régimen. Acto seguido, cuando el vehículo va cuesta abajo o va a alto régimen, el árbol de leva puede modificarse para adaptar los requerimientos de demanda del chofer, del perfil topográfico de la carga y del régimen del motor fundamentalmente a esas condiciones. Entonces tenemos la posibilidad de tener distintos árboles de leva, distintos motores dentro, claro, de un motor. He visto unos datos brutales, sí, de frenado. Sí. Ya veremos luego si el camión verdaderamente frena así, porque la verdad es que los números impresionan, sí, para un 11 litros. Está muy cerquita del 13 litros con CRB. Sí. Encima del 13 litros con el freno de escape tradicional de mariposa, por encima, y está ahí a muy poquitos HP, creo que a 8 o 9 HP del 13 litros con el CRB, ¿no? Con el freno de descompresión de válvula. Tiene un desempeño muy bueno a bajas velocidades. Estos frenos siempre funcionan muy eficaces a baja velocidad, ¿no? Para altas velocidades tenemos ya el retarder, que funciona muy bien a 85 90 km por hora, y este viene a complementar efectos de frenado por debajo de 40, donde el retarder ya pierde efectividad. O también apunta a mercados que tienen terrenos más planos, en donde eventualmente este sistema podría reemplazar completamente al retarder. Este ya ha desaparecido por primera vez la clapeta y la mariposa del freno de escape. Este sistema ya no necesita mariposa o la conocida clapeta de toda la vida en el tubo de escape. Bueno, después de las explicaciones de Rodrigo, vamos a probar este 390, cabina G. La cabina es igual, o sea, no tiene nada especial, es la cabina que conocemos de Scania. Vamos a hacer una rutita más o menos de unas 2 horas, ¿vale? Por terrenos un poquito difíciles para probar freno, motor y respuesta del motor, y luego os contamos.